Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Talo atawon ti kontratam ijay sa uday. Apay nga nagawid ka mutan dito'y lugar tayaw, John. Saan ko niyan lipas ti kontratak, tatang? Gapot takayat ko ang makita ti pamilyak. Tatang, agpudno kayo kumakanyak. John, anak ko. Ayan itan ti asawak. Kundag iti anak ko. Kukwa. Saan asumong sumpat kadag iti awag ko ti asawak? Kastamot kandag iti duang anak ko. Anya tinapasamak kadakwata. Malah. Sungbatak ti salod-sud mo, John. Ket pakawanan na kami kaninanang mo, tain limod mi ti amin. Maysa na tawon ti napalabas. Manipod pimanaw ti asawam, akadwa na ti lalaki na. Anya? Iti saan na nagbayag. Sinukon ni May dagiti anak yu dito'y balay. Awan mo tinaramidan mi iti inam iti daydiyagundaway. Tatang. Anak ko, saan mi nga mo no sa dino ti pagnanaedan da ita. Tauray da kami iti inam. Kailiw mi meten dagiti apo ko, May. Sa pulag ti pamilyak. Tatang. Napanak iti balasiw tao. Tapno manggadak. Ngam kastoy maten tinarabid kanyak ti asawag. Ay, lakay. Kaasimot ni Joan nga anak ta. Itay pa yan nakatugaw iti sofa nga agpampanunod. Nagadayo tinakaiturungan ti imatang na bakit. Ay, balang kantes ni May amanugang ta. Kaasin ni Joan ananggad ijay balasiw tao. Hanggang kasjay ti insubad na iti anak ta. Adda basol ta bakit. Saan ta na ibaga adagos ka ni John tinapasamak iti pamilya na. Tingamin pampanunutag. Ang mga numaapiktaran ti trabaho na no ibaga ata tinapasamak. Daita ti pinanunot ko. Diyak kaya't ngagdanag. Wenno ang mga nagaramid iti saan anasayaan. Numaamuan na asimurot iti sabali alalaki ni May. Dadaal ti ulo dayjay a May. Nagsingpet ken nagagat ni John. Nagmayat pa iti pinakadada sakbay a nag-abroad. Ay, wen nga rod lakay. Sa dino nga taitan ti pangsapulan ni John kadag iti agiina. Awan mo't damag kon no sa dino ti ayanda ita a lugar. Ay, wen nga rod day, timakderen ti anak ta. Ay, talaga amalidlidayan ti anak ta. Nagbakasyon ka gaya man, John. Uwan, Ana. At ako man napatag adamagag ka. Anya dayta? Nasingad agayom mo tasawak. Amom ka dino sa dino tayanda ita iti lalaki na. Nagawid ak. Kayat ko asapulin tayanda. Kat makasaritak kumanimay. John. Ana, pangasim. Sungbatan na kuma. Naamwam gaya man ti amin. Amom ka din no asino ti lalaki ni May. Asino? Tinasingad agayim mo. Ni Glenn. Anya? Day tatipod no, John. Saan ka pailaang anatawanan ijay abroad?
Simurutan ni May kini Glenn. Dagiti awanan bain. Traidor da Glenn. Jaklaim pagarup ama aramid na kanyak ti kastoy. Nagsarita kami pa'y kini May. Sakbay apimanaw da dito lugar tayo. Ngam saan na anadakamat no sa dino a lugar ti papananda. Anya? Adapay na ibaga kanyak idi ni May. Saan nakakanon nga ay ayatan? Kat ni Glenn itan ti ay ayatan na. Anya? Agpaspasarak ka laang Barang masarakam ida. Mapan ka iti ayan dagiti kakabagyan ni Glenn. Amumat no ayan dagiti kakabagyan na. Wenana, kat agyamanagkan ka. Sa pulag ida, nga oray anyapay ti mapaspasamak. Sa anak-anak kamalian na pan iti dayta lugar. Sigun iti nakasaritak amakam-amo kiniglan. Dito'y abarangay tayan da. Ti anak ko ababae ti nakatugaw iti tirasa ti balay. Kailiw ko tanak ko. Asidig lagayam ti... Ni May. Inayaban na tanak ko ababae. Kat simarunumot kinkwana ni Glenn. Dagiti awanan bain. Nagsakitan da iti ang makikita kalangada. Nagsakitan. May, jak kaya tadag itilatan anak yo kini Jun ti asikasuma. Kasanuak mo ngay? Glenn, naskan lang nga asikaswak dagiti ubing. Sa anak mat nga kurkurang kan ka. Oy, tanangam ti panagsasaum Jak kaya tasong batan na iti baribar. Saan mo't amabalin asikalatan ti asikaswak? Babasit pa'y dagiti ubing. Iso akasapulan na pa'y lang ti panarabay ko. Anya nga tanong isublim langan dagiti ubing kadagiti naganak ni Jun? Saan na mabalin? Kailiw ko laki di dagiti anak ko. Anya matan? Awan pa'y serbina nagdenata. Tadamot awir mo pinutot day ja Jun. Di ka nagreklamo, Glenn. Simuro takon kan ka. Gaputa ay ayatan kamatan. Dagiti nga rod ubing ti jak kayat. Masikuranak amangkit kita kadakwada. Nang runa no nakaariwawa da. No talaga matlaang nga ay ayatan nak. Ipatag mo nga rod dagiti anak ko. Sapay lako ma, tamaawatan nak. Nakita kong ti pagnanaedan da. Tatang. Anya? Sa anak pa'y lang nga nagparang kadakwada. Linapdak ti pungtot ko. Taamangan na niya pa'y ti maaramid ko kadakwada. Anak ko, Amangan numalaw anak ti asawak. Agraman day jay aglen. Nagsakit ti kastoy naramid da tatang. Pagkalmaam ko matirik nam anak ko. Iti kasta, makapagpanunot ka doon niya ti rumbang aramidam. Idarum ko dagiti awanan bain. Saan asyak ti luklukon da? Saan da nga amo ti kabailak nga ramidan? Hindi na kumamot dangran, Glenn. Aramidag mo ti amin. Tapno lang maparagsak ka. Imbagak matan ka asak lang ti pangipaayam iti atensyon mo. Saan kat adagiti anak yo kini John? Enkarima di mo kabkabilan dagiti anak ko. Iso nga tugot ko ida dito'y balay mo. Kasanumot nga men. Di nakpayan kayat akaabay amaturog. Tadagiti latan ubeng ti kaidam. Anyo? Hoy, di mo urayan amaumaakan ka. Kat panawan ka. Anyo? Panawan nak nga oray masikugak. Awan bibiyang ko, oray masikog kapay. May, numaumaakan ka. Panawan ka. Kat sa anak matan ngagpakpakita pay kan ka. Tapno ag kinaawatan ta. Siyak ti ipang pangrunam. Saan kat adagiti putot ni John.
May? Si kakadingag paiso? Oo na, Ana. Abay akas tamot kan tilangam. Limlim tag tirupam. Kabkabilan na kakadiniglen. Wan, Ana. Nakaro ti pa ng kabil na kanya. Nasaya at ta nagkita ta dito'y merkado, May. Apay. Si Mangpeten ni John. Kat sapsapulin na kayo nga agiina. Idilaang na minsan nga aldaw ti pa nagsarita mikin ni John. Kumusta ni John, Ana? Saan anasayaan? Gapo tamalmalday, gapo iti pa nagpukaw yung nga agiina. Naskan nagsarita kayo, May. Nakakaasi ni June. Babainak nga agpakita ken kuana. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na kanyak. Naimimbag matlaang no makapagsarita kayo. May agpanunot ka kumaan na imbag. Saksaktan na ka ni Glenn. Idintutan ni June nga asawang. Nagsingpat. Pulos adi na kadangran. Anya ti aramidak. Mariribo ka nak. Apay akas tatila nga makumit kita kanyak, May? Awan. Itay ka pa nakatugaw dito'y salas. Ako nagsama ti pampanunutem. Apay ka di? Simang poten ni John, ijay lugar mi. Anya? Sapsapulan na kami kadagiti anak mi. Kat? Anya nga rod ita? Ano kayat mo? Agsublikan kan kwa na. Sana kas karina ti agsublikan kwa na. Itapay ta masikuga kon. Mapankalatan kan kwa na. Total, awan matan ganas ko kan ka. Anya? Nauma akon kan ka. Iso nga agsublikan iti asawam. Anya ti aramidak, Ana. Papanawan na kami ni Glenn iti balay na. Anya? Kasano nga rod itan? Sapay masikugkan. Dakilakit di aparikot da ito'y, May. Nukas pangarigan tagparanga ka ni John. Mapakawanak nga ta. Diyak masungbatan da ita. Naimimbag laangan no agparang ka. Kat kasaritam ni John. Apay ang nakadumog kamatlatan, May. Kita anak anaimbag. John, pakawanan na. Kaya't kakabilan. Ngam maaramid tayta. Gaputaad tayo pa ilaang respeto kan ka. Nga inadagit anak ko. Insin anak ni Glenn. Ang oray masikuga. Ano niya? Masikuga, John. Pakawanan na iti inaramit ko. Nakulaapan ti panunot ko. Kaputawan ka iti danak. Diyak nalabanan ti sulisog iti ni Glenn. Diyak mo nun niya taramidag ka. Nagpasikog ka kin ni Glenn, nagayim ko. John. Oray kasanupay ti panagsangit mo. Saanin ang may subli ti panagayat kin panagtalagkukin ka. Balang kantis. Awanin dagiti anak ko iti danak, Ana. Inalan ni John, ije balayda. Sa dinong arudan ti papanam ita. Umadayo akla ang Ana. Mabiit laang, May. Kasanon ti panaganak mo. Mapanak iti ayan dagiti kakabagyak iti adayo a lugar. Kasarita kita, may papan iti napasamak kanyak. Tap na maawa at andak. May.
Di mapakawan ni June. Sa bagay, mawatak tirik nana. Nagulbod kan linokok ti asawa. May, Agbababawi ak, ana. Kat kailiw ko dagiti anak ko. Ngamawan ti maramida. may, Pumanaw akon. Kat mapanak iti adayong alukar. John, awanan dito lugar tayo ni May. O nanang, Ay, adakan kan dagiti duang anak yo. Ay, maasyanak iti sasaaden ita ni May. Ang awan ti maaramidan tayo. saan nyo akasyan ti kasken ko na babae nanang? Do sa anak pa'y lang nga nagawid manipod ija Saudi. Nagtultuloy ti mading aramid da kiniglen. Anak ko, Nanang, pulos adyak tumapakawan ni May. Nagsakit launay tinaramid na kanyak. Nagsakit launay.